Ndizi TV. Monchumurigereria na gukwanire na ndonsi ya sobereta semarogoba yabono Ensa Eyemo kakende gukwarigania semesa yamangana Amayia asenchira yobwikirano aseri bwanyare ko sansamuranira na gukumanya bunagenderetse gokorekana nyirabono obomo bwo Azimio Kenya kwanza ni gobaikase ensemo ya DCI na kuri koroboti rwabo igoriye kigia korekana teritu kuri juma ensemo ya uwazinigisho Maiga Yarero Dinga hamo no Azimio konyara osaganwa sensemeyo boigo oyotenete nsemo yoburendo ime muwaziri Dr. Fred Matiang'i nerana ikabuswe bunge na gukwanira ege korekyo ayo amo naenda mange na kwarigani umoncho murigere nyare gukumanya senchira yoboikirano ritukeriga lya Jumaine tariki ni sano omutinyokane umwaka w'ekiri bubere na 2022 olitokubwatira nere kurwa umuntu bayimanyereryo igakoro kwa Joshua Auta na nchiritira nenkoro kwa Vincent Onyancha. Na nigo togo chaka noroboti irogo ichania Eyamata Eyemo koru ase wodi ya Gachuba igotoka ase constituency ya Kitutu Masaba county ya Nyamira ni gobone ichanirete aso oyo mubwenke yugosira na kubatigere bilia nyagetari ijuerange ji milioni ibere na naboni gobatebere buna oyo mobo ni gari ngomurira se nyagetari ya igotoka nsemo ya Eldoret abwase werete title deed bakanyebekoro magayi kumurusi na komoleta bosongo ekramendete ni kwa mwireste ya nyagetari Eyemo ime ya bosongo abwasanyara kagusiria obugima bwaye asebono baganetiyo bokonyi erikonyara komoine yo mwabo buno muri keito Ndemo Steven agutomanya esa bali ya itenta mbenige gotoikia sekenyorogia kerongeta esa location ya bonyunyu asenkonyore ya mate anyagusira Nixon Makori yuwe gotoerere nchira ya nyaiteire goikogosira kwa mwana obo mutangi Yarengo ne Saturday evening nkamo sungusine gwiricha nkamo rongoli akarara pono nko tingonya como monitorere botuko finally ngo twikachinsa committee sa kianda ya ko ligeri mumuyo rali ogonchukana na kwabo kurwenya Nyagetari Eyemo go ikeyende nigo gwaturubanirie nibo ya benke ebyo babukiretia madeni ase Nyagetari asebono bakorigie nibo yemeroberio ko mwene Nixon kurumata ariyo twabwate almost 1.5 million akorera tu alimedi na gaiga bono asa kite abekele tu amate na bintu binde go tu anyorete tubwate 200,000 that's Rusie kia moche na bintu binde 200,000 igora frito kanyanga tiba chisiga neidi iso almost 1.8 million ya mate medi ne ya bosongo because ilfaran tu akanete tenwikin tu akanete na sande tu akanete umwana ko rugo moko tiure secondary bono go form 2 ya kurura nanda ken nere na butuko muri nitari boy ingina corona era mbona zikuru na lobi nwale ale medicated for almost 1 year bono tiba sito tumye ko chiso mwana yo ole nitari yo konyo ruarete no yo romoke no mungina ichiri chinyinge tuone dichombe chenga tu akoriki tu akoli no na gacha rengo na koro ko nga kondi su ka elire bono kende nke yo bono egento kero na matoke akorre kana simekire na matoke to kondi simonto bona matoke no latigarete kende na nke ogo semeri kwa bone kurasa basani na bali babwato kuganio kuya kubasira somo chango elio kororovia obolito babwate
Na bonko sabanga ekenyoro mbiya mono kyagere kenyoro no kerenge karanste kigenda tukwarencha igonga kenyoro kenda ko si program sio sangri bitoki bila baby gusira gusomwa na rusumo tere anibwe nande bya kanwa ali medire ono sababa kwa ne gotia ase onde bwensi oigwete ase midi ende yonsi kolinga patosire elinde umwana yo rusuwali Christian Marian ayenibwe ne pili ile medire ya kanu ne ya Christian Marian ya kanu elinde ne turanyoro obotero ikyagere taitotiti no ekara limate dore. Kuripoti reta seniki ya Ndizi TV kurua se wodi ya Gachuba, ebonge ya Kitutu Masava, kaunti ya Nyamira, letaliane Ndemo Steven. Biyamono omurikito Ndemo Steven asorobochirwa se chira yoboy kiranu gotigana nerendemo Steven tomulekero robotironde obo roboy gorubwaterane tiobo konyi asensemo oyariana yegotoka ime yabonchalie county ya Kisi umwaka yomo somugako yomo oyu asamatuka mange omenyete asobotaka tawatuna na sakurara igobona nyore obo konyi kurwaso yokolie kero kyobo jumbe kurwa senseme yabonchari Dr. Charles Onchoke asokumwaga chire nyumba buno Mulikito brand sagini sena agotomanya. Nonya nekero ense egendererete koramukia ase abange ni gogoikerania ibirenge bye byobogima gose ebintu byabotambe buno burarubuya chisemi nabo igo endagera byabeire endoto ase bale ase ewodi area nabonchari ase county ya Kisi nigo konyomoga koyo muyo abange bakoroka Antonio atabwati asa koroka mwae abwase konya menyeta sabange bakoroka Egesumu egento keirera umusamari omuya uyobo igo koriekero kyobojumbe bwabonchari Dr. Charles Onchoke soke na kuruobo konyo ko mwagachera Antonio Enyomba egento abamenye benseme yo bagokera kegima arabere ne mechano ya matuka matambe nyomba yo kankorara sengo tweru embure otu na soka ku nyumba nagenda kuraiga mana no muyiwo mondo maja kurara ya siri tabwati kende no ligireri mana boko nyabanga konda sara be sana nyumba nagokire segase mushima kolengia egento kya nagoka ne kitangani kega onya imuka mwezi 100 igale kogenda nywa morora le paragari pado kamete unege chule nyumba lakini wakire sabuga tiamu akachire nyumba bado na mona no na musini bana wako mapado lakini umwaka jemba sakura ta mwebeza ogochoswa nyumba omerengiti nyumba munarerere akumambi toja matanga gokwana na Ndizi TV nigo Antonia kwano muchando kegima abwase nonya yamate yaye omurugyo yabonsi ba mutamana kumutiga gochandeka na gweta cherere bweka nganonya bamanyete tabwati ase konye akomenya aminto no bale bakali gururura bali bonkonya bantu metuse bantu gutane tabwaro tingo kwana murugyo yakakale sobo omwana nimbwato mumuroyo mabande nabanyaruka bale ngibachiri chinso bano nanyorero umugambi wana naje utaboka nanyorero ngane nyumba ntini ine isikenga bune ombwato amagoko manesa ni sari iga kenyero kiya seta wantrana ngwa tabokong oyo minto ya Antonio ngakine gwete na isika kora bune gechure abana betano kumisana karane mi kantorio stora konya lakini na woto kumubwati anyora kagutuna era sakorara uno muntu gwate amasikani yaye nyeka kende go sabantu baye batamete sengeta gwate nyumba banyare kumubira nera abalende abarore nabo mamulende tumanye buna abantu tumanye buna binadamu tumanye buna chingitiro sana ego Antonio mete ingitiro sana kene gwete na kumitsana gatwara mabera katega paka tomoe ogokonya atuare nyumba yaye abasani bae Antonio nabo igo yamate yaye ya isiko nigo yagokera egakorekya Dr. Charles aso weso kena gokonya gochencho bogimo boyo mwabo igento boyo moske Charles ababolire baraibande weso kena gokonya bali batali kwenyara ase binyoro bora toko kasa njo mheshimiwa kasa amefanya kazi mzuri mimi nashukuru sana mheshimiwa okire nyumba ya tenenire odoye kogendera koyaga pakere asoyi matole ego kine nyumba ya yasa mutuka ujo utugara nese nyumba na wewe ugo suki Antoni taibo yamano sese ni bwe pakesi nyasai ingo reporter ya Ndizi TV eritarane Brian sagini isena Biyamono omurikito brand sagini isena sorobochirwa senchira yobo ikiranu wono gotigana na brand sagini isena kurwa se county ya Kisi go ikase county
ya Nyamira bamenyi kurwa sensemo ya burabu yore bunge ya megotoka se county ya Nyamira anekurwa sensemo ya Nyabikomu egotoka Nyaramba se county yo nigo barokane kwe murungane ryo bokore ryo bobekurwa sabara ibensemeyo igo batebere buna samatuka mange babere bakombi wakati emechando bagwetera no kuborwa kwa mache asensemeyo nabo igo gotaiteka wechipara roboti orwa asenchira yobekirano abagambi ntochoretera kini ntoraragasi yabo bagokora igo tori no gukumia Nyabikomu onde tana koroka korishigumanirebo abachumba bonsi ntuntu anakora murai kenyoreke ntobwati murai asogwe ngati yabamenyi kurwe bunge ya burabu ensemo ya Nyabikomu Nyarambe county ya Nyamira wakwe murunganeria asokombigwa n'abarai babo asebaganira ikibara asensemeyo korigererigwa nabo igo enyagatari ya Nyabikomu koinyorwa nyagatari ya idere Nyabikomu erigererigwe ase county ya Nyamira atogwete nyasata umurai omuya na intura tuinyore kenyoro gyetu kya Nyabikomu kiengenta kiegentubi mpaka kunyaramba moino moete nsabu kipara cyaito kire bitu nebitongo ekarabani mbura ya gutwirire Nyaramba tugweta na bigibigi gogocha na magoro botukobokia eibaga biragoite igoba igo yaberero muchando asogotaiteka wechibara anene enseme yo ocheke birgo na bayo ikensemo ya Nyamira ebare koru Nyaramba ekogende kebirigo ya nakobocho katwaririre boira yo tokogenda kebirigo tokogenda itarachanere mahatari tokomochiko guroche bono tukumetina kio mwesimigo tukamochora no yarange tuana komorora otoigwetu tonyora omwesimigwa omuya atirimbo kega igenkireye korwege ntubi agende bakaria mikaye achikogenda kendera bare yute gwete kapi ekibigibigi kigo eti karato tagete kogenda Nyamira koiro murwaire Nyamira ntori konyora gari umuntu akogenda muna Nyaramba kwaje kogenda kebirigo kaumanya ko kogenda Nyamira na ende turange na Nyamira nsa ogotaronsigwa kwebara ekurwa Nyaramba ikamukomoni ngati yechira kire butarikiranigwa n'abarai babo ebare koru Nyaramba ekogenda bakamukomoni ruguru togatebi ngo bekwere ramu eremwe bekweramu bantu mbali kororekana ngakibono turamenye n'abantu batari gotokorera amakora ari tugweneza gokorerwa abantu abo bonsi tutagete tochore abantu abaya bagotokorera amaendero no empaka gezona talibona deba okuburwa kwa mache ni gobo kogenderetse koine kiwa sensemeyo ni goba mochire serikali asogota koro murobeli obuko babekira mache oyo bachagetia senga kentambe bono manjana to bwato bokong amanje to kanyona na yembura igo ndo bwati manje amanje tigatoroserigwe amanje abege tunyabikomu amenyire miaka menge abando bakure banyatigira abo abatorondo matiose ntonyanyugo se togo kuna ntonyatigo yotoroserigwa amanje ayo tonyora amanje tonyu ko reporter ya Ndizi TV kurwensemo ya Nyabikomu ebunge ya Burabwe county ya Nyamira iritirane nkoro kwa Vincent Onyancha nago tsigana no roboti urutira no ikase county ya Kisii keroto kumulekera amangana yechisemina masomo ase wodi ya Riana eskuru yobroso ya senteli ya Sinyabyobo ngati echискuru chia kolibi ya samate muamanena a KCPE na naboni gobotene ni eskuru yubate birabuna igobagende to kwerubo ya soko bwaterana na bana abayiboli amo nabalimu kone kibuna ngo chibale comment birengo byechisemi ase eskuru yo uno omulikeito Petronira Mokeira agotomanya Magega ya machibu ya matemwa a KCPE ko bwato kwa chiwiki ibere cherire nigo twakoretaro ya itogoika ase skulu ya St Elias Nyamiobo Primary School egotoke ward ya Riana ebunge ya Bonchari imeye county ya Kisii abwase tuomerana no mworoki wa Shadrack Kandama oyotangana korwe skulu eyo na magisi chimisa to 53 nebere ase skulu eyo okwana na Ndizi TV nigo Shadrack ababoli aboroki wabande okoromokia na boigo kolenda esa ubago taranero anene chinga kiechi chierusa. Jina langu naitwa Shadrack Kandama. Mchenalingo mwana Mtanzania se matemo KCPE 2021 Nyamiobo Primary. Akalata mbaka ngeta no kasoma bokong na ko boa musani wa palimu na boigo ko musabanya sai. Advice to the other pupils and students balibago chakora matemo KCPE this year. I will advise them, despite the challenges over there,
Nebanga, you are from a humble background. Just remember that hard work pays, and it's never good and rewarded. There are many distractors. One of them no chora basani uya. Choosing friends wisely, it helps a lot. Omworokia omunene bw'esukuru eyo boigo niga abatogia aborokia bande ase okobeka omokia na kwenekia aborokia b'esukuru eyo ngokora bare buya yekorenganiwa n'emyaka y'amagega. Agite ebirutu abangite nyasaye otokonyire igakanyora marks 257 up ku 245. Ebikakati twabegete yonse unayo kumotivate abana kumotivate abalimu yonse igaikerana. So kogenda uchimutwe unatoka ende class ya 2022 we still asking abaibuli baito banyamiobo ne community za nyamiobo mutubwati sinande ntumaite nga ntubwe emini yaito ya 257 tuike 260 unatwa bangite kulitangani. Omuteneneri bw'esukuru eyo naboiga abaibuli nigo bale n'omugoko kegima abwasitato mu abashadraki ababoliri abaibuli bonsi kuligereria aborokiwa babo na kubamenta kisemi anene mono chinga kieche ebinto byonchoreirie anene mono ase ekegolia geke. As from the management point of view, ntwa isaransete n'abalimu bonsi erinde tokanyanyara gupanga emekakati nga kitogo improve esukuru eyeito erinde nonye facility totwale n'abana erinde banyara gweta ande ndongote yabiboli omwana orio etete tali ngaro muyamono nyasago kwanye no kubwaterana kuri turabwaterana nabali bagwete tali bagubobe abaiboli bado nabo biboli bakokonyo mwana omomonyo muchando sorenge agende school bar. Petronila Mukeira, Ndizi TV. Mbiamono omurikito Petronila Mukeira roboti oru nigo rwariganigwa na brands aginisena nakoretwa gocha sumure na Petronila Mukeira gotigana na yubono tumurekera ari yagendrete okorekana asiriro barito lyagusimenye county ya Nyamira oyokurigie kirokyo bo governor gweterase kyama gaudi James Kimoni nigobona nyarega kubori amenye benseme yukobwatirana asogochora umurai ole namaro yogo chikobaikirania magendero ase county yo Kamoni boigoni ganyare kubori abantu bensemeyo mbabase wanchera osima base wancha gochererwa umuraya sensemeyo ekraburi kubwaterana aseganga yoikirania magendero imeye county ya Nyamira asokora maunchererio nagochora umurayo ranyare gakobakonya gato chori kiongozi odetu ikawa Nyamira umanyekane tanama Nyamira umwanjete nyasaye nero kurubura lakini ndu tobwateka ekari ngerero nakira ati ko visa abantu bamiti tutageta mabandiko Nyamira na ende nyege tamanta wange mbogwate kemoni nyomba ekemoni na kieke kiamagoro amabere ke kombe kamagyoka monyoro burayo yaka Nyami ndoli ujo no yakege kuba abande bachodi ku Nairobi batageta uja kugambira abanyamira nje naonde ga umwana ino tutageta tokole gasi nino umuntu rasire chikanisa chito rasire chiskuru chito rasire orarenda machi nyomba chito na gotigara boigo ansamangana arengete siasa na boigo ensemo yomorembe omumeya Samuel Nyangeso ni garuko borigo chia saba na siasa bonsi ane bali bakulige birugo bya siasa asobo choryo bone bole bosio bogo chokoleka no mutinyo gatano na gatatu mwako yegabo chiri bubere na merongebere kone kibuna mbali go turubani yomorembe aseme sangrekano ao niga chinga kichi boiga bori abana siasa buna ekero baranyoli birugo byobura ya sensi ya Kenya chi county ao mbaba se kubalika bairi babo boka na gotiga bali baikirane tia sokonyore mere mwachi county Nyangeso ni gatebere buna abaraya bange kero bagoso asobrai niga bakunyura abantu basobona bayiga bairi babo asokonyara ko bayemere mwa serikali chichi county na gotiga maega abana bali batali kwenyara boyigo bekirane tia birengo byokonyore mere mo serikali chichi county boyigo ni gaboriri abamenyi bonsi asorongorwa gusi kone kibunango chora barabara ibali bale namaro yokurwa obokoreryo buya gochia saba Kenya bonsi anena sorogongo ruagusie konya abantu bamino na ndeta kuimoka guchokonya bai to base kokonya umuntu urase kibiro cyane to mwana wasomete ubwata masakara kwa mutiga kwa tubali ko mwana mumino so mwana muswati mino taraja akene kwa ile disiri tamani omwana yo mutaka eyi ni mere munya saara baraja baiga abaye disaba disiri kamere abamogo chora bon
Nimenue batiere sana ngoja wale nini. Chama mwana siasa. Hapo kwa na biashara. Lakini ligere yo muntu moto. No muntu ranya kutukwera mabera chintakana. Aba buraka. Nabo muntu rango anireme mu yanyasaye cyagara atari se itonga togocha. Nabo muntu kwetene. Digaba muntu ko limitisi. Naba musi. Wanda kwese ko jana nyala pito kwana. Akero na yabo chaga. Motegere. Tako ya naso mukutano ya kumuogelea. Akero bisa miago tele na baba tele na mono mugaba na waye. Tako barama. Aba na ibari bako banga bana baitaba murako tukurira banga se mukutano. Yuko murara dereri kwe. Kale kero mondori baba ko le toki. Akwana. Akero ruta ko ja ukwana manganaye. Motiga ko le toki. Akwana. Lakini aye zabanya sana akoro tinga kumuro murayo yo banda ko le toki. Voigo gotigara samangana arengete siasa na voigo amangana yomurembe kefanya kundi no yomogati ya bali bakolige birugo byo MCA ase county ya Nyamira kefani gate bire na koboli y'abananchi na voigo n'abakenya bonsi anekura sorongo rwagusi kingo sikabarabara bali barobisi wekentunde yabo yobora ya nyarege kobutuka nigo chinga keje nyarege koboli y'abana siasa gokara siasa cyomurembe ekerokeria abantu bagendetse kweroboli yago cyo korobo cyori obugo cyo kolekana umutinyo gatano na gatatu umwako yega na akire kubasorega Mongi bakorenegas. Inje mwara na hanse kiombe kiane juwe ko manyene yoko wajira abatakaji nyomba. Ende to korara sikoraba twatira wanda wakinyomba yemureke batwira. Igorende mongi gas bakorenegas. Ninde ko bakorenegas mogambi ole tu mosike ege kitaikiae tariki kianda mwezi wa 8 agenda kamahora fona omama skani tora mana tora kitukula dito buya tosikane onetara mo yorende jama yani mayune ile kukupa na kwa nasiasa kidogo ya mwaka hogambi ya saudi na oyo kurigie kerugo kyobura ewense wetrase kyamagia usawa summit party Walter Mongare igate birabune kyamma ni gobero beretibo ikirano sobo cholyo bonene bole bosio igare no kwegena buna na chikobwa ko chikurekyo asogo chikobumura yo gatano bwense ya Kenya Walter Mongare ni go chinga kechibo igo amentreka gote babuna erebuno muraita bwateganga osenaro yokrama mo Kenya ndebwense kurendeganga ya no go chikwa bwatani aba Nyana ko bakora magendro waise ko mochora bunu muraibu enso gatano asobo chori bonene ulibosio is that we from Umoja Summit we want to sanitize the politics of this country. We cannot be wanting to be servants of people tukija na kiburi ama tukija na arrogance ama tukija na matusi. Sera sio matusi. Sio vizuri tushinde tunatukanana sisi na mimi kama kiongozi wenu na mimi kama yule ambaye mmenituma kwenda kushindana na fikra zetu na sio watu na sera zetu na sio watu. Our needs and our desires are not people and personalities. What I want to assure you that amutaniona kwa jukwaa nikimtukana yoyote. Amutaniona kwa jukwaa nikiongea juu ya mtu yeyote. Tutaongea juu sisi wenyewe. Kwa sababu we are redefining the politics of this country. Na okonyorwa wechibesa we serikali chechi county ni wakogendrete kore Mario bokori serikali chechi county wekira boni gagati chechi county nchiranya rabesa kurwa serikali nene kurumutinyo kaberego ikabono nigo chinga keche kyombe kyaba governor na Council of Governors kyanyarre koboria serikali nene ko mukege tambokero kyabwango eliko bwatoka kibesa goje serikali chechi county aba governor abo bago kwana hali tukolia lero nigo bamentere bagote abune ekinege ntokia le mairio bokorya serikali chechi county egento batebere kebwente kuligerera bwango ne serikali nene. National government should take this issue very seriously, as I think what I saw, the county governments have no capacity to intervene in terms of, because of the money, that the meager money that
they receive the allocation cannot deal with that particular situation. It was 370 billion. And I did indicate that so far the counties have received 221 billion. Then I further indicated that we have not received 148 billion, and we have only 2 months left to the end of the financial year. So even if you are doing your mathematics, you tell me if that money is given at the moment, the delayed money, in terms of what it is going to do. So I hope that that satisfies your question. Counties zile nyingi hazijapata hela ya mwezi wa pili na mwezi wa tatu. Kwa hivyo tunaendelea kuwa na shida ya kutekeleza mambo kadhaa katika kaunti zetu, na hili ni jambo tumesema liangaliwe kabisa na treasury ndio tuwe hatupati hizi shida. Hata hiyo shida ya kuwa kuna ukame na kaunti zile zinahusika hazina pesa, hata tukisema kwamba serikali ya kitaifa hili ni jambo kubwa liingilie sana vilivyo. Let us be alive to the fact that our generations are dependent on our sobriety today. As we head towards political and party nominations, we wish all political aspirants vying for various seats all the Monchumuligireria ng'amange to kwaliganiretia semargoba yabono kolende kubwatikana nebiro nonko yakiro musumari amangana maya asenchira yobo Amayia Ensa Eyemo yabono margoba ayu amo naenda manga seriboa chikuraga chinza seto chiabo tokana ndebu na botambe ningina na semesega nyari koko sansa muranira na gokomanyambia mono aso gochora gotengera Ndizi TV obwansubu mugusi kendra gotobwate gotera sensemo yemtendao ensemo ya Facebook Ndizi TV News na wenga nsemeli ya YouTube na bogotendo buna Ndizi TV News enekina kwalikire Ndizi TV News elikonyora ayu amo na yanda manga ulitobwatana nere kurwa sumu na hui mmanyirilio igakoro kwa Joshua Auta na ncheretirane nkoro kwa Vincent Onyanchao.